pihak ketiga carai jual santai dendinya aduh sana tanah alamare kuning lampai di tanah anak panyakan lalu sadendi inyol ko sembayai lakaran badan dan kejadianmu bukanlah salamnya dari denai ladu sana udah nama misalkan laragu dendi inyola ke kandungai Diliang lalada muela sambang yang laikan campur aja patai lah selesai dendi nyola ke dendi nyola karena badan anenda sayang sana unda talabiaban tapaso denai minta jarai laragu dendi inyo ke dendi bukannya denai babu salah anganyo denai dituduh saja itu nalabi anane rusakan ladu tanah tolong dan tinggalkan iyalah awak pisah-pisah lepas coy konan dan tangguhkan lah selesai dendi inyonan kanui iyalah awak pisah-pisah lepas menangguang nan coy ko larusa dendinya anang kanui nan kapasa balita rampang iya dembali namurah kini laragu deninyo nang kandungai bukan denai tak ibu diudah batin dan bana nanyo luko laragu dendi inyo nang kandungai
selesai dendinya ke dendinya lekaran badan dan langkan Imalo hati indah kai bol kami baca rai tabiun tuang selesai dendi inyo orang kampung santai dendinya orang kampung nyampang ko awak tindak basuh ko salah tolong ladi maafkan lah santai dendinya temani nambah kicau candanya murai inyo bagi kicau di hari sanjola santai dendi inyo nang kandung oh iyo mana lah baca rai lah jaso nang indah akalu bola indah akalu oi kampung tanah lapang adikku yang lampai ai nanjo adia layo babi salau dayo anak indah baca rai nan kandung nanja pantun dan sampaikan hai kabasu indah kamu mungkin lah indah